pojim Gospodevi provedšemo ljudi svoja, skvoz je černo je more, jako jedin slavno proslavisia. Gospodi Isuse Hriste, Bože moj, pomiluj mja. Pjesan vospjeti i voshvaliti spase Tvojego raba dostojno spodobi, bezplotnomu angelu, nastavniku i hranitelju mojemu. Sveti angele Boži, hranitelju moj, moli Boga o mnje. Jedin az v nerazumi i veljenosti ninje ležu, nastavniče moj i hranitelju, ne ostavi mene pogibajušća. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu. Moj Tvojeju molitvoju napravi, tvoriti mi Božja poveljenija, da poluču od Boga odanije grijehov i nenavidjeti mi zlih nastavim ja moljusjeti. I ninje i prisno i vo vijeki vjekov. Amin. Molisja djevice o mnje, rabje Tvojem, ko blagodatelju, s ohraniteljem mojim angelom i nastavim ja tvoriti zapovjedi Sina Tvojego i Tvorca mojego. Ti jesi utvrđenije pritekaješćih k Tebje, Gospodi, Ti jesi svijet omračenjih i pojetja duh moj. Sveti angele Boži, hranitelju moj, moli Boga o mnje. Vse pomišljenje moje i dušu moju k Tebi vozloži, hranitelju moj, Ti od svjakija mja napasti vražija izbavi. Sveti angele Boži, hranitelju moj, moli Boga o mnje. Vrag popirajet mja i ozlobljajet i poučajet всегда tvoriti svoja hotjenja, no Ti, nastavniče moj, ne ostavi mene pogibajušća. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu. Pjeti pjesan s oblagodarenijem i usrdjem Tvorcu i Bogu daždmi i Tebe blagomu angelu hranitelju mojemu. Izbavitelju moj, izmij mja od vrag ozlobljajuštih mja. I ninje i prisno i vo vijeki vjekov. Amin. Iscijeli prečistoja moja, mnogo nedužnija strupi, jaže v duši, proženi vragi i že prisno borjucija so mnoju. Od ljubve duševnija vopijuti, hranitelju moje ja duši. Se svjati moj angele pokrimja i sobljudi od lukavago lovljenja всегда i k žizni nastavi nebesnjej, vrazumljaja i prosvješćaja i ukrepljaja mja. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, i ninje i prisno i vo vijeki vjekov. Amin. Bogorodice beznevjestnaja, prečistaja, jaže bez sjemene roždši vsijeh vladiku, togo so angelom hraniteljem mojim moli izbaviti mi sja svjakago nedoumjenija i dati umiljenije i svijet duši mojej i sogriješenijem očišćenije, jaže jedina vskorije zastupajući. Uslišah, Gospodi, smotrenija Tvojego tajnstvo, razumjeh djela Tvoja i proslavih Tvoje božestvo. Svjati angele Boži, hranitelju moj, moli Boga o mnje. Moli čovjekoljubca Boga Ti, hranitelju moj, i ne ostavi mene, no prisnovo mirje žitije moje sobljudi i podaž mi spasenije neoborimo je. Svjati angele Boži, hranitelju moj, moli Boga o mnje. Jako zastupnika i hranitelja životom mojemu, prijemtja od Boga angele, moljutja svjati, od svjakih mja bijed slobodi. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, moju skvernost Tvojeju, svjatinjeju očisti, hranitelju moj, i od časi šuija, da otlučen budu molitvami Tvojimi i pričasnik slavi javljusija, i ninje i prisno i vo vijeki vjekov. Amin. Nedoumjenije preležit mi od obišedših mja zol prečistaja, no izbavi mja od njih skoro, k Tebe bo jedinjej pribjegoh. Utrenjuješće vopijenti, Gospodi, spasi nji, Ti bo jesi Bog naš, razvije Tebe i nogo ne vjemi. Svjati angele Boži, hranitelju moj, moli Boga o mnje. Jako imja ja drznovenije k Bogu, hranitelju moj svjati, se go moli od oskorbljajućih mja zol izbaviti. Svjati angele Boži, hranitelju moj, moli Boga o mnje. Svijete svjetli, svjetlo prosvjeti dušu moju, nastavniče moj i hranitelju, od Boga dani mi angele. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu. Spjašćam ja zlje, tjagotoju grehovnoju, jako bdjaša sohrani angele Boži i vostavim ja na slavoslovje moljenijem Tvojim. I ninje i prisno i vo vijeki vjekov. Amin.
Marije, Gospože Bogorodice beznevjesnaja, nadeždo vjernih, vražija voznošenija nizloži, pojuščija že tja vozveseli. Rizumnje podažd svjetlu, odjejajsja svijetom, jako rizuju mnogomilostive Hriste Bože naš. Svjati angele Boži, hranitelju moj, moli Boga o mnje. Svjakih mja napaste i slobodi i od pečalja i spasi, molju ti, svjati angele, dani mi od Boga, hranitelju moj dobri. Svjati angele Boži, hranitelju moj, moli Boga o mnje. Osvjeti moj blaže i prosvjeti mja, molju ti, svjati angele, i misliti mi poljeznaja, всегда nastavim ja. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu. Ustavi srce moje od nastojaščago mja teža, i bdjeti ukrepim ja vo blagi hranitelju moj i nastavim ja čudnog tišinje životnjej. I ninje i prisno i vo vijeki vjekov. Amin. Slovo Božije v tja vselisja Bogorodice i čelovjekom tja pokaza nebesniju ljestvicu, Тобою Бог нам вишни сошел jest. Javися mnje milosrd, svjati angele Gospodin, hranitelju moj, i ne odlučajся od mene skvernago, no prosvjetim ja svijetom, neprikosnovenjim, i sotvorim ja dostojna carstva nebesnago. Uničiženiju dušu moju mnogi mi soblazni, ti svjati predstati u neizrečenija slavi nebesnija spodobi, i pjevec sliki besplotnih sil Božih, pomiluj mja i sohrani, i pomisli dobri mi dušu moju prosvjeti, da tvojeju slavaju angele moj obogašćusja i nizloži zlomisljašćija mnje vragi i sotvorim ja dostojna carstva nebesnago. Od Jude došeše otroci vo Vavilonje inogda, vjeruju trojičeskuju plamen pečni popraša pojušće, Otcev Bože blagosloven jesi. Svjati angele Boži, hranitelju moj, moli Boga o mnje. Milostiv budi mi i umoli Boga, Gospodenj angele, imjeju botja zastupnika vo vsjem životje mojem, nastavnika že i hranitelja, od Boga darovanago mi vo vijeki. Svjati angele Boži, hranitelju moj, moli Boga o mnje. Ne ostavi vo put šestvujuščija duši moje ja, okajanija, ubiti razbojnikom, svjati angele, jaže ti od Boga predana bist neporočnje, no nastaviju na put pokajanija. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu. Sju posramljenu dušu moju privoždu od lukavih mi pomisli dijel, no predvari nastavniče moj i isceljenije mi podažd blage mi pomisli, uklonjati mi sja всегда na pravija stezi. I ninje i prisno i vo vijeki vjekov. Amin. Premudrosti ispolni sjeh i kreposti boženstvenija i postasnaja premudrosti višnjago, Bogorodici radi vjeruju vopijušćih, Otec naših Bože, blagosloven jesi. Carje nebesnago, njegože pojut voji, angelsti, hvalite i prevoznosite vo vsja vijeki. Svjati angele Boži, hranitelju moj, moli Boga o mnje. Od Boga poslani, utvrdi život moj, raba tvojego, preblagi angele i ne ostavi mene vo vijeki. Svjati angele Boži, hranitelju moj, moli Boga o mnje. Angela tja sušća blaga, duši mojeja nastavnika i hranitelja preblažene, vospjevaju vo vijeki. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu. Budi mi pokrov i zabralo v den ispitanija vseh čelovjek, vonže ognjem iskušajuća djela blagajaže i zlaja. I ninje i prisno i vo vijeki vjekov. Amin. Bude mi pomoćnica i tišina Bogorodice prisno djevo, rabu tvojemu, i ne ostavi mene lišena biti tvojego vladičestva. Voistinu Bogorodicu tja ispovjedujem, spaseni toboju, djevo čistaja, sa besplotnjimi liki tja veličajošće. Gospodi Isuse Hriste, Bože moj, pomiluj mja. Pomiluj mja jedine spase moj, jako milostiv jesi i milosrdi pravednih likov sotvorim ja prečasnika. Svjati angele Boži, hranitelju moj, moli Boga o mnje. Misliti mi prisno i tvoriti Gospodin angele blagaja i poljeznaja daruj, jako silna javi v nemošći i neporočna. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu. Jako imjajan drznovenijeg carstvu nebesnomu,
Toga moli s pročimi besplotnimi pomilovati mja okajanago. I ninje i prisno i vo vijeki vjekov. Amin. Mnogo drznovenije imuši djevo, k voplošćem sja iz tebe priložim ja od uz i razrješenje mi podaš i spasenije molitvami tvojimi. Molitva ko angelu hranitelju. Angeli Hristov svjati, k tebi pripadaja moljusja, hranitelju moj svjati, pridani mnje na sobljudenije duši i tijelu mojemu griješnomu od svjatlako krešćenija. Azže svojeju ljenostiju i svojim zlim običajem prognjevah tvoju prečistoju svjetlost i odgnah tja od sebe всеми studnjimi dijeli, lažami, klevetami, zavistiju, osuždenijem, prezorstvom, nepokorstvom, bratonenavidjenijem i zlopomnjenijem, srebroljubijem, preljubodjejanijem, jarostiju, skupostiju, objadenijem bez sitosti i opivstvom, mnogoglagolanijem, zlimi pomisli i lukavimi, gordim običajem i bludnim, vozbješenijem, i mi samohotjenije na svjakое plotske voždeljenije. O zlo je moje proizvoljenije, jegože i skoti beslovesni ne tvorjat. Da kako voz možeš i vozrijeti na mja ili pristupiti ko mnje, a ki psu smerdjaščemu. Kotorima očima angeli Hristov vozriši na mja, opletša sja zlje vo gnusnih djeljeh. Da kako uže voz mogu otpušćenje prositi gorkim i zlim mojim i lukavim djejanijem, vanjaže vpadaju vo vsja dni i nošći i na svjak čas. No moljusja ti pripadaja hranitelju moj svjati, umilosrdi si na mja grešnago i nedostojnago raba tvojego Sergija, budi mi pomoćnik i zastupnik na zlago mojego suprotivnika, svjatim i tvojimi molitvami i carstvija Božija pričasnike mja sotvori so svemi svjatimi, segda i ninje i prisno i vo vijeki vjekov. Amin.